ទៀតចឹងហើយខ្ញុំចង់ចែករំលែកពីបទពិសោធន៍នៃការរៀនភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំថាតើខ្ញុំអាចប្រែក្លាយខ្លួនពីសិស្សដែលសោយភាសាអង់គ្លេសមកក្លាយជាសិស្សដែលអាចប្រើភាសាអង់គ្លេសបានហើយមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃគឺភាសាអង់គ្លេសបានជួយខ្ញុំច្រើនទាំងនៅក្នុងវិស័យ IT ទាំងការយល់ដឹងពីពិភពលោកជុំវិញខ្លួនយើងនិងមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនទៀតចឹងខ្ញុំចែករំលែកថាខ្ញុំបានជួបឧបសគ្គគេខ្លះអំឡុងពេលសិក្សារបស់ខ្ញុំភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងខ្ញុំបានជំនះវាដោយវិធីណាហើយខ្ញុំបានកែប្រែនៅសពកំណត់របស់ខ្ញុំយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យខ្ញុំអាចមកដល់ស្ថានភាពសពថ្ងៃអូខេអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមដំបូងចាប់ផ្ដើមពីដំណើររឿងរបស់ខ្ញុំគឺការពិនិត្យក្មេងអញ្ចឹងរូបភាពនេះគឺនៅឆ្នាំ2003កាលហ្នឹងរៀនថ្នាក់ទី1អញ្ចឹងនៅក្មេងខ្ញុំមានផ្នត់កំណត់មិនខ្មិចក្នុងការរៀនភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញមនុស្សចាស់ឃើញមនុស្សធំគេនិយាយគ្នាគេទីបែកគ្នាឬក៏ឃើញនៅលើព័ត៌មានគឺគេនិយាយអង់គ្លេសរលគេនិយាយអង់គ្លេសច្បាស់ច្បាស់អញ្ចឹងពេលហ្នឹងខ្ញុំគិតថានៅក្មេងហ្នឹងដូចមិនបាច់ខំមានដូចជាមិនបាច់ខំចិត្តចង់អីធំឡើងគង់អាចេះអញ្ចឹងការគិតពេលហ្នឹងគឺវាក៏ប្លែកមែនតើដោយសារយើងគិតថាអូធំឡើងគង់អាចេះអញ្ចឹងឥឡូវគឺយើងអង្គុយលេងហ្គេមសិនឥឡូវគឺយើងមិនបាច់ខ្វល់អីពីវាពេកទេធំឡើងគង់អាចេះអញ្ចឹងបើយើងអត់ធ្វើការប៊ីលគ្រឹះពីបើយើងអត់ធ្វើការសង់គ្រឹះពីដើមឡើងនេះគឺនៅតែអត់ចេះដែរទេចំណងវិជាថ្នាក់កំណត់កោះឆ្កងមួយចឹងចូលមកឆ្នាំ2011និងឆ្នាំ2012គឺពេលហ្នឹងខ្ញុំមានថ្នាក់ទី8ទី9ពេលហ្នឹងគឺហ្គេមអនឡាញមួយនៅប្រទេសខ្មែរយើងតែតែល្បីខ្លាំងមានឈ្មោះសម្លេងគឺអ្នកនរអស់គ្នាប្រហែលជាស្គាល់ដែរគឺហ្គេមហ្នឹងគឺ CH អញ្ចឹងក្មេងជំនាន់ហ្នឹងគឺសង្ដា 70% គឺត្រូវបានចាប់អារម្មណ៍ត្រូវបានតាក់ទាញឲ្យលេងហ្គេមហ្នឹងចឹងពិចារណាគឺសត្វតាគិតម៉ោងសាលាអត់ទៅរៀនទេជាងការអត់ទៅរៀនគួរជាងការអត់ទៅរៀនរត់អីចឹងទៅចឹងខ្ញុំជាក្មេងដែលតូទៅតាមដំណងហ្នឹងដែរចឹងទៅគឺពិចារណាគឺ skip ពិចារណាគឺអត់បានទៅរៀនទេគឺនៅសងំនៅតាមកន្លែងអ៊ីនធឺណិតចឹងទៅពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំរៀនអង់គ្លេសដែរតែរៀនហ្នឹងគឺគេទៅរៀនភាសាអង់គ្លេសមកម៉ោងម៉ោងកន្លះក្រៅម៉ោងឧទាហរណ៍យើងរៀនរត់នៅពេលព្រឹកក៏រៀននៅពេលល្ងាចដល់ម៉ោង5កន្លះគេចូលរៀនហើយដល់ម៉ោង6កន្លះឬក៏ម៉ោង7គេចេញមករៀនអង់គ្លេសហ្នឹងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងរៀនអង់គ្លេសនៅពេលហ្នឹងគឺគេរៀនតាមសភៅអញ្ចឹងគេមានពី level 1កម្រិត1ទៅកម្រិត12នៅពេលយើងចូលរៀនដំបូងគឺគេឲ្យយើងធ្វើតេស្តហើយបើសិនជាធ្វើតេស្តបាន level ណាមួយទៅគឺគេឲ្យយើងចូលរៀនទៅអញ្ចឹងការរៀននៅពេលហ្នឹងគឺវាដូចស្ដាងមែនតើដោយសារនៅលើសភៅគឺគេបរៀនលាយនៅវេយ្យាករណ៍ grammar គេបរៀនលាយនៅការនិយាយ speaking គេបរៀនលាយនៅការសរសេរអញ្ចឹងគេចាប់សភៅដែលសាលាគេរៀបចំយកមកកម្មវិធីគេមកបរៀនគឺគេចាប់ពេលនេះបន្តិចពេលនេះបន្តិចពេលនេះបន្តិចយើងមកច្បាច់បញ្ចូលគ្នាទៅតាមកម្រិត level អីចឹងទៅចឹងហ្នឹងយើងឃើញថាសិស្សទាំងអស់គឺគាត់ពឹងផ្អែកទៅលើសាលាជាអ្នក deliver ជាអ្នកនាំយកនៅមេរៀនហ្នឹងយកមកបង្ហាញយកមកអីតាមរយៈគ្រូអញ្ចឹងការរៀនរបៀបហ្នឹងគឺទៅសង្ងំជាមួយគ្រូមួយម៉ោងកន្លះហើយមាន homework បន្តិចបន្តិចទៅទៅក៏ប៉ុន្តែវាអត់អីគេវាអត់មាននៅវប្បធម៌ស្វ័យសិក្សាបន្ថែមនៅពេលហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំក៏ទៅមកដល់ម៉ោងដែលត្រូវមករៀនមួយម៉ោងកន្លះខ្ញុំមកអង្គុយរៀនមួយគ្រូទៅហើយចប់ពីហ្នឹងទៅគឺមកផ្ទះលេងហ្គេមលេងឃ្លីអីដើមអញ្ចឹងអញ្ចឹងថាគឺមិនសូវជាផ្ដោត focus ទៅលើការរៀននេះអញ្ចឹងចាប់ពីឆ្នាំ2007 2003មកដល់ពេលហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាចោលទាំងអស់ចាត់ទុកថាអត់ចេះទាំងអស់ដោយសារយើងបាន series ជាមួយនឹងរឿងការរៀនហ្នឹងអញ្ចឹងចូលមួយឆ្នាំ2013គឺថ្នាក់ទី10អញ្ចឹងការរៀនហ្នឹងគឺនៅតែបន្តទៀតហើយរូបភាពហ្នឹងគឺជារូបបញ្ញប់ខ្ញុំរៀននេះគឺនៅសាលាបេសឡាញខសាខាច្បារអំពៅពេលហ្នឹងគឺការថ្នាក់ទី10ហ្នឹងខ្ញុំក៏ជាជាងជួសជុលទូរស័ព្ទម្នាក់ដែរព្រោះការហ្នឹងគឺទូរស័ព្ទនៅពេលដែលគេខូចគឺយកមកអត់មានអីក្រៅពីការទៅការឈូសទូរស័ព្ទឬក៏បញ្ចូលហ្វុងខ្មែរបញ្ចូលអីទេអញ្ចឹងគឺទាមទារឲ្យមានការចេះដឹងក្នុងការ search Google គួរសមដែរដើម្បីអាចរកនៅ ROM ថ្មីថ្មីដើម្បីអាចយកមក flash យកមកឈូសចូលក្នុងទូរស័ព្ទពេលដែលធ្វើអីទេខ្ញុំមិនសូវអង្គុយ upload លេងនៅលើ YouTube ហើយ
ឧទាហរណ៍ video ខ្លះរបស់ខ្ញុំ channel ជា channel ផ្ទាល់ខ្លួននៃ channel នេះអូខេ video នេះគឺនៅថ្ងៃទី1ខែសីហាឆ្នាំ2013ពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំធ្វើការឈូសទូរស័ព្ទ SH M240S នេះជាទៅជាទូរស័ព្ទ Samsung មកអីតែនេះជា model number វាហើយបញ្ហាហ្នឹងគឺនៅពេលដែលខ្ញុំឈូសទូរស័ព្ទហ្នឹងវាជួហើយទៅវាបើកនៅដល់អត់ចេញតែ load ធ្វើមក logo Samsung រូប Android រួមហ្នឹងទៅគឺលែងចេញវានៅគាំងជាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការ record video ឲ្យខ្ញុំផុសចូលក្នុង channel YouTube របស់ខ្ញុំហ្នឹងអញ្ចឹងភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំនៅពេលហ្នឹងគឺអាចមើលនៅលើបានគឺ8ឆ្នាំមុនហ្នឹងអូខេនេះជា sentence ខ្ញុំសេពេលហ្នឹងគឺសង្កេតមើលអត់យល់ I try to flash the ROM I mean and webcast but I still not work ខ្ញុំនៅតែអត់ទេកាអញ្ចឹងពេលនេះប្រហែលជាខ្ញុំចង់សម្ដៅថា it still doesn't work មានតែវានៅតែអត់ដើរ I think this phone need I mean as they stop ROM to recovery like M110S to recover okay អញ្ចឹងគឺកម្រិតសេពេលហ្នឹងគឺវាមានតែយើងអត់តន់ច្បាស់នឹងការវេយ្យាករណ៍យើងចេះតែសេសេអ្វីដែលចេញទៅអញ្ចឹងនេះគឺជាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំនៅឆ្នាំ2013ហ្នឹងពេលហ្នឹងគឺមានការជប់លៀងនៅថ្នាក់គឺនៅពេលដែលរៀនចប់មួយ term ម្ដងគឺគេមានការជប់លៀងហើយអ្នកគ្រូរបស់ខ្ញុំគឺគាត់បានឲ្យខ្ញុំបង្កើតក្រុមនៅក្នុង Facebook មួយដើម្បីធ្វើការចែករំលែករូបភាពវីដេអូដែលយើងបានថតជុំគ្នានឹងអញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាក្រុមដែលខ្ញុំបានបង្កើតនៅឆ្នាំ2013ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលបង្កើតក្រុមគឺគេឲ្យរចនានៅ cover photo ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចេះតែប្រមៃប្រមោយមករចនាអញ្ចឹងពេលហ្នឹងខ្ញុំមានការគិតមួយថាអូដើម្បីធ្វើវាស្អាតគួរតែធ្វើម៉េចដើម្បីតើវារចនាបតវាស្អាតគួរតែតាញគួរតែចាប់អសខ្ញុំដាក់មិនមានហ្វុងផងមានហ្វុងមាននៅក្បាច់អសមានអីមិនអីចឹងទៅអញ្ចឹងពេលហ្នឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមើលអ៊ីនធឺណិតមើលនៅព័ត៌មានគេធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យអសហ្នឹងវាស្អាតដើម្បី design cover អញ្ចឹងគេឲ្យចេះ Photoshop ចេះស្អីអីចឹងទៅខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមចង់រៀនអស់ហ្នឹងតែបញ្ហាមួយគឺអត់ចេះភាសាអង់គ្លេសដោយសារការរៀន Photoshop ការរៀនអីហ្នឹងគឺឯកសារវាភាគច្រើនមានជាភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងគោលដៅរបស់យើងយើងចង់ចេះកាត់តរូបភាពនិងវីដេអូអញ្ចឹងយើងមានផ្លូវពីរទីមួយយើងរកឯកសារជាភាសាខ្មែរមួយទៀតគឺខ្ញុំត្រូវទៅរកឯកសារជាភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងផ្លូវទាំងពីរហ្នឹងគឺខ្ញុំបានដើរអស់ហើយផ្លូវដែលខ្ញុំដើរជាភាសាខ្មែរខ្ញុំឃើញថាដើរទៅមុខបានក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលឯកសារហ្នឹងគឺឧទាហរណ៍កម្មវិធី Photoshop មួយអញ្ចឹងនៅក្នុងកម្មវិធីវាមានផ្នែកច្រើនវាមានរបៀបរបបធ្វើអីច្រើនព្រោះនៅក្នុង Photoshop យើងមិនតែ edit កាត់តរូបភាពទេយើងនៅមាន tool វាច្រើនឧទាហរណ៍តាក់ទងនឹងរឿង 3D តាក់ទងនឹងរឿងធ្វើ GIF អីចឹងទៅអញ្ចឹងឯកសារដែលជាភាសាខ្មែរគឺដែលខ្ញុំមើលគឺភាគច្រើនគេចេញរបៀបធ្វើតាមដូចមិនឧទាហរណ៍គេចង់គេមាន sample រូបភាពឧទាហរណ៍រូបសេកគេចង់កែ color វាគេចង់កាត់ background ចេញគឺគេមានជារបៀបធ្វើតាមអញ្ចឹងយើងបើកសៀវភៅមកគេគ្រាន់តែប្រាប់អូចុច tool នេះធ្វើនេះប៉ុណ្នេះបានលទ្ធផលដូចគេអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាមានបញ្ហាមួយបញ្ហាហ្នឹងថាអាហ្នឹងវាអត់ជំរុញឲ្យយើងមាននៅ creativity ភាពច្នៃប្រឌិតគេអត់ធ្វើការបញ្ចូលក្បោះក្បាយពី tool ជាមួយមួយហ្នឹងទេគឺនៅពេលដែលយើងត្រូវការកៀងនៅពេលយើងកៀងទៅទីហោយើងធ្វើបញ្ហាថ្មីយើងធ្វើរូបភាពថ្មីធ្វើអីកំណត់ថ្មីខុសពីឯកសារហ្នឹងគឺយើងអត់មានអាយឌីក្នុងការធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យខ្ញុំបាក់ទឹកចិត្តមែនទែនប៉ុណ្ណឹងគឺនៅពេលរៀនខ្ញុំគិតថាពេលខ្ញុំយល់ថាអូខ្ញុំរៀនអាហ្នឹងអត់ចេះខ្ញុំរៀនអាហ្នឹងកើតខ្ញុំមិនសមមកធ្វើអញ្ចឹងអញ្ចឹងផ្លូវមួយទៀតគឺខ្ញុំឃើញមានវីដេអូឬក៏សៀវភៅហោហែគេសរសេរជាភាសាអង់គ្លេសតែបញ្ហាគឺអត់ចេះភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងវិញខ្ញុំគិតថាបើសិនជាខ្ញុំចេះភាសាអង់គ្លេសខ្លាំងខ្ញុំអាចរៀនអ្វីគ្រប់យ៉ាងដោយខ្លួនឯងដោយសារខ្ញុំរំពឹង
nhầm an tha ô mình sẽ phơi nó không đấy ô mình video mà cần nói bà sân nhà dương chạy ông lễ cứ ông lễ vì chỉ con sao nằm bay chạy vì chỉ spin nhầm lo nhầm ai chạy nữ nằm bay nhầm ai tự đào cột đào bên nhầm nhưng còn lại nó bà sân nhà dương cái tới cứ mình hưởng mùi cứ chạy tôi nằm snot nằm đất này cả hiền cứ dương cái ta tăng bị mây máu cứ ở bụng mà đại dương chân nè do dương do sợ đại sợ lạ chẳng dương ở trong ta hiền này mẹ nhân tia cột ơ mà mẹ nhầm trong ta hiền á do nhầm vô đã sợ lá mẹ trắng này cứ cái ta bật cái cột chia nạp chia bán cứ cột bật đầu bật đà dướng cột châm dướng rồi nhầm bây giờ đo quay là thời hiến cứ cột do dân vô đã sợ lá chứ mẹ chưa ca trong mà dướng chẳng những cái này nắng vi tôi như bị một thằng cứ này education vi tôi bị cầm nát đầu bóng này cái sắc xe này cái bạc cả lang tập bóng chẳng cả bậc cao lang này cao xa tập bóng cứ bậc cao nơi bậc tê kệ cứ nơi rõ tàn chẳng rõ tàn nó cứ lục plateau của bạn bậc cao nơi sơn la biển tết nào chia tập bóng kèm ngõ nó lục lục chẳng nhẹ đại trong riêng nhẹ đại trong ấy cứ thở cả đa thở cả spas vai long cắt ô hồ tăng long cắt phnom long cắt tê làm bay mặt đó thì cái rõ tàn làm bay bàn riêng chấp bậc cao mau coi như cái lại tóc chỉ mùi chẳng cứu cứ bậc cao sao tạm miên cô đã có chế bạc rồi, cô đang tha, cô mau chân này phê một ngày, thì họ đọc màu một ngày, phê một mũi máu, cứ cô mau làm bậy ấy. Chẳng dạ phê là nơi, còn lại nó cứ mình thử, mình cuộc chắc chia ra. Làm bậy cô mau mang cô còn lại nó cứ cô thời chân này phê và lìa chở, cô hot à. Cô thời chân này lùi tại ca chở, chẳng cô khi bản năng không mang, cô chăm bản năng tụng không chất cô thà cọt mình cuộc chắc chia nơi về lìa rằng ở nắng này chẳng ấy cứ vì bay đôi chim miền nơi rõm mũi để chấm rồi cọt không phần riêng kẹp vô chủ yếu trên này đang công thế một đề sắc xa nông công một ngày cứ con không may cứ thì họ tôi nhầm gì mình chắc cứ phụ mình đang nhảy vô tôi đã sợ là những cái mà đo nãy thì đã phí cái nơi tạo đăng ra mong coi rằng là bay ấy thì cứ viên mạng chia như chia một giới một ca khóm là mấy ban bằng quên là hiến cứ vô dân vô mặt đại sơn la tăng bịt nẹt thì mối mà đo thì đập pí giờ đang tha cái miền ca của bạn vẫn là mấy ban bằng quên lại nặng chẳng chúng cá cứ vô ập toàn chạm vào rồi chẳng thưa ơi sau khi mình tới hiến cứ việc bạn mình tên chẳng là vậy nhóm đo sĩ ấy cứ dương tờ rô trở lại đắng nhưng mà đã luôn mình chẳng dương thử chi diêm tờ rô ai cái sao và thêm đôi chi super grammar super son là này super group dạng đôi chi super pia super với chuyện chrome dương tờ đã sai sai là đắng vô mà riêng và thêm mình chẳng dương khi ta bản thân dương kết là biết đắng cứ super được cái đại dương riêng là một đôi chi riêng ông lề mà thơm ông lại riêng cái mong chuẩn bị crew mong cái lắng cứ việc toàn cục phong sản phẩm dương là sao thì mỗi cái sự nói chuyện với nhau là bên đó cứ nhâm trong chơi sang lấy khả năng là bây giờ Photoshop điền cắt to video điền ấy bạn chọn đặc luôn này chẳng bạn ta hưởng Photoshop hưởng cắt to video cứ nhâm miền nơi nhâm khơi miền cầu miền ấy xa cả đất ở khơi miền xây cả thứ CD animation C program ấy cứ nhâm khơi nhà sao để chơi sang liền rồi chẳng nhâm miền còn chuẩn bị theo bữa sáng nhâm chơi ông lấy nhâm mẹ đi ở trong ban là sửa luôn này nhưng mà chẳng bạn bằng phải trả lời khủ bằng phải trả lời lại khăng pì chẳng cả đa hồ sập hơi nó cứ từ bốn người bạn là sao thì mỗi nơi nông tiền nhóm và nhóm quật lọt từ khủ cứ mình sập hơi cả đam mê mình đang tình tôi à do mơ luôn ấy rồi trong ban khẽ cứ nhóm đa từ hồ là ban là lại xua ta do mà mơ cứ vô lọt ăn vô lại chẳng nhóm thương mệt cứ mơ hay mơ tiệt gì mơ hay mơ tiệt mơ à này vô à này hiện chữ mơ à cái mơ à này để vì sơ mạnh khi em tin nhận là sửa vô sửa ấy hay mở YouTube mà ấy bật thêm thứ cả làm nơi vài cái hình giấy riêng giấy tam ấy dân từ chắc làm hạn nông sập hơi đó nó cứ nhom bàn thôi tích với tí đó cái đó đôi chỉ nhom khơi nơi cầm thi mối cứ VOA là nơi English để nơi không ai kể nơi không YouTube chẳng nơi không VOA là nơi English cứ cái bàn miền này thay bị bài pì tí ho nơi kinh giấy bị hưởng technology chẳng cứ ấy kể bộ quạt bàn thời ca anh dạy thì họ nói chia report tiệt to năng hưởng technology chẳng cứ bộ quạt anh dạy thì họ cái mình report về internet cái này này chẳng cái dạy lấy anh dạy tại mấy dân sửa lập vô hay cái mình là subtitle
Mơ rừng Hollywood, mơ rừng tóc tay nó chỉ biết sao ông lấy hơi slap tiệt slap những cái clip để mau bị rừng đang mà đón tay nhung cho chất mơ bị đà slap ở vậy kia như vậy nhưng ta đà cái dương chỗ này pay cho môi nhưng ở vậy là chưa biết sao ông lấy group giang là chưa biết sao ông lấy cứ slap tăng bị chụp chứ là thế hôn nơi vậy nhóm cho chất slap cái này cái chia cái là Google Podcast trong podcast đôi khi trong podcast cứ đôi chia với chụp đại kê thực ca record tục đại kê trên sang lên internet chẳng dừng bài thực ca overcall với chụp ấy làm bài thực ca start podcast cứ dừng còn là chỗ không podcast đại trên là đào platform mỗi chẳng Google cái main podcast và cái gì Apple cái main podcast của cái sản chẳng mà dân cho chất của Water Sách cho chất test nào chỉ ấy cứ dân ai cho mà tới cứ kinh dị vì bởi thiên là bọn mình muốn sau đó chỉ biết sao lấy hơi vậy là kinh dị cứ vì mình bị giàu vậy là xong khăn là nhóm chẳng dễ cứ dân tri em sao cho chỉ vật 100 ngày dưỡng chỉ môi năng vì sao lấy mình đây thầm mấy cứ dân lọc là thế ấy chỉ biết sao không ấy dân bỏ về mặt thôi chỉ biết sao lấy sân để xa thì mỗi dân trong phần rừng còn là biết xa dưỡng nằm bay vô vị trí speed nằm bay dưỡng xâm rạch tới cụ đa bộ dưỡng chẳng cứ chập bê máu cứ nó bê là tí hô cụ bà riêng nhưng trong thời gian cắt ra tục thích nộ thôi chỉ biết sao lấy kinh dậy từ chỗ sạp dịch khá xa là cái xây dựng tức kinh dậy máu nhưng nộ tục chỉ biết sao lấy ở vậy dân thử thưa chạy lại 100 ngày dân đầu tục chỉ biết sao thì ấy rồi hai nhóm bên tổng lộp mới tiết nào hôm nay cho mau chân ra một nhóm cư nào hôm nay kênh video cư ở xa khi nhóm xe là bị cha cư thì họ video đi môi về chân cộng phương rồi sạp thì phản đây cứ nào hôm nay kênh nhóm xe ông khmer mỗi ông lệ mùi chân nhóm cho đại English below chân sẽ xe chip đi xe không ai mà vừa dẫn nó có mấy cư chị ông lấy hết đấy mà nhóm cho cho thuyền chẳng cứ đợi nhóm dạy mình nhắn cư ca sao cho ông lấy tôi không chỉ vừa 100 ngày bởi dưỡng chắc mày nên mình này thấy chụp hào bị xa chưa chụp hào bị xa không ai còn tới cô đại những cư riêng bị xa ông lấy chẳng tìm mối nhóm nhóm bàn hiện cả xa đó nhóm cho chặt tình là xa nhóm cho chặt ấy vô một bộ chiều ông lấy tới nhóm cho chặt xe không ai mà chụp bắp tổ máu nhóm tôi chặt được xe ông lì chắc là vậy rồi bà dân thì dân kinh chẳng cứ nó về dân tôi đo tia với cái dân khơi như vậy cục dạng sập hơn mê hiền cái xe ăn bọt chà chà là dân bàn ăn sao là chi bị xe không ai được chứ bà dân chẳng này pê mà ngày tao đọc mình tìm mà máu ông quỳ bò ông chị ông lấy cứ khu có bài nhân chấp đan và nạ ca nó về dân chấp đan tất cả bỏ tới cứ cô bà ấy đang xem ốc biển đi chị ông lấy cái thêm mấy ốc biển đi chia vì sao ông lấy cô ta vậy mấy em bay ở xóm chẳng dừng tất cả sạch xe nắng tất cả po via tất cả thêm mấy ai giờ cô bà ấy những bạn ăn được vợt chẳng tới cứ thưa ơi cô bà ấy những cứ via tất cả khả năng là bay ai tam toàn là chầm nóng là dương chẳng chạy nó chẳng đi cái gì pet test mình nhóm mũi chẳng nhóm đã tập to về một đòn lỡ được xa cả riêng mà nhóm cứ ở trên trò vậy cái nó về là lang chan vi mối mà riêng là phun mình thông bình cứ nhóm riêng bị chan bị pon lập hiểm từ chan bị pon âm bốn về nó trong về nó cứ cầm rạch bị sao lệ và nhóm cứ à, nhảy tha vì cô xong này là sao dương chập đam vừa cầm này tầm rộng bị nạn thịt đau lòng máu cứ nhóm bạn nhóm này cái sao chan không đây nhóm cho chan là bốt công tác nó về là lang máu cứ bị chuột là ca làm bạn mùi tí mối dương lao mà hiện trong đến ai thấy nhưng chụp bị bây giờ cái test mấy chán là dương ở score nó ai thấy bình luận mà đòi chỉ bị variable loop tràn technology
3D ấy mà cái nó chẳng tới vì chỉ challenge mùi còn mà tới là sao dân trim luôn vì muốn máu dân bàn đăng vì về chỉ có đăng vì bịa sao vậy chứ chẳng nó không phải sao lấy vậy là thôi là dân vô là vậy cái giấy vậy là cái sẽ thì mỗi cứ chỉ là đăng là dương bàn án chỉ là đăng là dương bàn sao vì muốn máu chẳng đang tập về việc thở con thạch này thở nó đầm nào đường này cứ việc thôi dương chạm vô còn tay và xanh chia ca chỉ là đăng an mà dương sói cứ nó về dương an là vậy mấy cứ nhưng chưa biết mấy mấy chàng họ cứ của bạn thôi vô là còn mình đã xanh dương top an vì muốn mặc cho nên vô chặt sợi dây rồi đấy cứ nhưng khi biết cái xe máu cứ dương chập nơi contact với cái bạn nhưng chạm vô là vậy cái như vậy chắc nó phải là làm máu cứ nhom chạm vô thì sẽ mình thích cứ nhom thơ ca và lần thứ cứ nhom thơ ca smart chat và riêng mật rôm thân và riêng ai đã mình thấy chắc nó phải dương thơ ca và riêng cái cứ thừa dương thơ ca hô với cái mà cầm lật mình đây ta đó là mấy bệnh cái cứ tìm mỗi thời ta tìm khuôn là mày dội mà hàng ghế bây giờ làm được bệnh kia dân trẻ phóng chẳng thưa ai kia thưa ai giờ nó cứ cái sao bị nặng ok chẳng cô đào bên nó cứ nhầm trong bờ địa ăn lì khéo mong cả nơi sang đi muối cứ nhầm trong miền bắc sao bờ điện chẳng tới cứ tìm mối tập bọn nói cứ nhầm thời ca smart chất bờ điện mất đồng thế nào nó có nông sẽ có gì lại cho mười cái nén để đại diện engineering mười nhóm bị xem thì mỗi cái nhóm thực ra biển bộ quạt free thì họ ngày bảo họ ngày sau tới làng tới riêng này cho anh lời tới những cái cụ cứ đây như chẳng tới biển nó xong cho bao kì ok chẳng là bây giờ biển tới cái dân miền ở tầm nục chất confident từ lời luôn ai mà dạng hay là bây giờ nhóm bộ phần mạng khai còn mỗi nhóm các bạn đã bị cho biển kêu màu nơi sẽ là ông lệ mùi ok này cứ chụp bàn bớ hay là ông lấy đôi chân đâu một là băng tập bảy chân này xem thì môi cho mày thì biến cái nhóm bàn đã bị cho bờ đen là ông lấy mũi nơi chật mà đông là băng tập bảy nơi tam bà đào plu mà thấy ra mình đi vốn cứ sẽ là on đã chết cam bright cứ nhóm bờ đen bị mong phèm còn là đau mong bảy ngày kia phèm còn là bảy ngày kia phèm còn là tôm mũi còn là hai chân tờ chẳng biển nó cứ ở ban ấy chờ đấy là sao dân biển kèm máu ngay cho tới cái ao mà máu là pi lại chẳng tới mà khai những cái ban ta sai sập lại chẳng vì chỉ bao giờ sau biển chẳng nó về dân châu biển cái tới cứ dân ban mới sập cái bom bỏ sơ nhưng rồi dân từ sẽ chịu vì lời năng dân từ trim từ hát ca từ ấy hay vì thế ao à rằm mà dưỡng cứ vì chỉ cả train là rằm nào tự sợ hình nhảy nhảy sẽ dưỡng cua thật cục rồi bị mất dưỡng lọt chứ sao đây chẳng vậy tới ca bà điện cái thua vào dưỡng thơ ca thời của các bà dân vì thơ ca mà cầm rạch tiệt chẳng nói vì chỉ bật sao lọ mỗi nhà nhóm trong bà rừng vì sao ông lê bà nhóm cứ dưỡng thơ ca bà điện ông lê do làm đó hay bị xem bị bọn là bốn máu của nhóm chơi game thơ với đầu bà điện này đây tại thôi chỉ bị sao lại hay bị tổn cứ về tuần này tôi vừa mình đền cứ bị tổn cái nhóm thôi chỉ part of speech cái gia bị sao thôi bị adverb hay thôi này cứ thôi về tuần này cứ càng bên anh càng là tôi sắp sau này lại sang W bảy record thấy ngồi trên slide PowerPoint hay mình vô một cung như tam rồi những tới xử lý những cái xử lý đa môn slide xử lý đa gọi slide hay record với nó chế filter annoy chứ cứ vậy sẽ ta sẽ lấy bay tổng một hai tổng ồ bàn 20k rồi ta ông inspect đâu vẫn đang sao nói những chỉ ca phu do sẽ chỉ ca run còn ai nhờ change bị cầm rất comfort zone một này đấy chắc là tập ban bên nó vì chỉ là tập hợp là cuối cọ sầm cỏ đây là sao những bạn chỉ em chọn những bạn train của các bạn chọn đợi chúng cá nó bây giờ đo nó bị tới cứ càng kết bởi dưỡng viên sang này kết nông bị giang liền thì họ dừng chân kết thuê môi kết đại mỗi viên càng bị sáng viên thuê ta bỏ ra càng kết bởi dưỡng này nhưng tới cứ dừng kết chịu bị giang liền hay mà tiết cứ viên nông bị giang lấy cứ vì mình này chơi mình này xây vào viên chắc là bà sân dưỡng an chẳng cứ thuê dưỡng đăng bị chẳng
Chắc là bây giờ nhóm ban bắt đầu rộp nơi năm 2007, 2004 cứ vì sao lại với nhóm cứ ban cho nhóm chạm mình tên thì mỗi tệ tôn nâng cả an là bây giờ đã xa dương mà riêng bà tế cái cứ vị trí bà tên là rộp kẻ vì tệ ông lễ cứ thì phải chỉ bị xa bà kê nằm bày riêng đồ ra tại thân chứ thân master thân nạn phụ mình tên là cái miền cầm tay chia bây giờ ông lấy bằng cái bệnh chị ông lấy còn mình thấy phía trước anh kia bệnh chị bây giờ mà cái chúng ta cứ theo bạn ca hiện chẳng tùm lá sợi bằng nhóm bên nó cứ nhóm bên dạy mà chỉ mỗi khủ thà bà sân chỉ nhóm ở tất nạn là sao tất nạn rồi bà sân chỉ có bệnh chị bây giờ mà có là thì họ bệnh chị bây giờ Portugal bây giờ ai tới cứ nhưng sắp bắt vô là đại chắc là vậy đại chuyện nó sẽ cứ nhóm xong có thời chia project hay xong mới hiện xong mới có vô mà mới anh này cái xa tập bàn lại sao chiều dần tới thời chia cầm rồng thời chia project có trong khỏi dương sắp mít ai cả sang đã có tới hay nhưng mà thử bắt bà hai chỉ muốn nhận sơ có này để xa sơ bà có cứ nhận về để chọc trong mấy hắn có thử tài màu thử cả bà hai nơi cầm rộn để bộ quạt thơ năng chẳng nhông của bạn thơ cầm rộn nhưng mà bà hai này ta vậy là vì chơi nhóm bạn chẳng cứ từ xa là đấy nhưng bạn an nhưng bạn đạp nhưng bạn ấy chia bây giờ ông lấy tròn trong số đó nó cứ bị ở một bài từ xa ai cái xa cứ miền tăng chia bây giờ kế miền tăng chia bây giờ ông lấy nếu bây giờ bạn an bạn chẳng nó cứ giờ mình ở trong stress đấy từ xa nhưng bạn thầm lọc luôn nhưng mỗi năng bảo bảo thuận rồi hả chẳng nói ai thấy bây giờ ông lấy cứ sống khăn mình tên từ xa ai thấy chia bây giờ đã vì rụng cầu tâm mục bảo bôi cho mục lươn khăn mình tên chẳng ai cả xa cứ pin mình xem là xem cứ cần là cứ cần là miễn là vậy thôi bây giờ thể hiện lâu chẳng bắt nhưng chưa ra cả bộ phải chỉ bị xa chết hay miễn cả bộ phải bị sạp là bây giờ chập vô là ở nữa cứ thơm toàn kia chẳng tới cứ chồng chẳng cứ nẹt là ai thấy cứ đầm bay đánh toàn là năng còn sao mấy ca lắm ca rít luôn này bị chạy chiến cứ miễn chồng chẳng cứ thời tài miễn bị sao lấy chỉ spin chậm lon là mấy ai ở bộ quạt cần đặt cho mỗi năng biểu phục lộ càng khác bạn cho thì họ framework ví dụ cho anh cứ cái tầm thứ rồi bạn tầm thứ là ví dụ đã tại tầm ngợp xanh màu chắc là ví dụ cho anh cứ chỉ framework JavaScript framework để cái plan bài tất cả sẽ xây website là bài front end cứ càng kéo đa dương ai mới khởi nó chỉ miền interface miền button miền scroll miền drop down này cũng cứ cái para view JS nó chẳng thì ai đang trong riêng vậy nhưng giờ get start cứ bà cứ sao ta chia về sao để thằng ở hay cái mấy support translation này có thể và sân dương riêng chia về sao để cái dương bàn vô là việc lực bảo kê hay những bạn cái những bạn mà nó video YouTube sẽ tiết là cái dây bị thấp hay ví dụ sẽ hôm nay chứ không phải là vì tầm khan nó cứ nếu ai thấy cô tài mình sẽ đăng bà sân dễ ở bà cái anh dễ ở bà cái snap có đấy tại bà cái anh nơi bây giờ ông lấy là bởi ai rồi bà quạt đánh toàn là mấy cả ok nè ok video bài nhóm cứ mà lo thì chào tập anh nắng rồi nick còn là chia đầm nợ chỉ vật bài nhóm nâng đầm nợ bài nhóm nâng ca riêng bây giờ ông lấy thật ta nhóm chấp đầm pin nè hay mà đào lớn cái nhóm ở toàn chỗ riêng nhóm chơi chất an của vật xa nhóm chơi chất an sẽ thực cách nhóm chơi chất an nó vay cũng dạng chia bây giờ ông lấy hay nhóm chỉ em bỏ về chỉ không ai làm bài rồi cho mình dạy cái này rồi tổng lọ bỏ prai nhóm cái này tầm miền nhóm chơi chất xe vậy chỉ pin pizza hay mấy mấy nhóm của bạn hiện là pizza xanh tết đầu chia pizza làm món pizza prang ấy rồi bưng bay từ pizza ông lấy từ xa đội nhóm vậy chẳng cứ ông lấy chỉ spin làm bay cần đặt dưới từ căn được phục lộ làm bay chọn dưới từ căn được phục lộ từ xa bị phục lộ tầm mũ cứ cả ta sẽ mày sẽ có pull with này chỉ cắm globalization cứ bị phục lộ tầm mũ cứ tất cả cần đặt sẽ tầm một cho mỗi cái này chẳng cứ vì sao ông lấy vì sao là chỉ vì sao rôm môi đặc kê pra nó là bị phục lâu rồi chẳng nó bây giờ chẳng đăng ấy thay mấy nó bây giờ chẳng ăn bằng miền là bây giờ cầu bị sống dưỡng kêu dân thời là miền vì sao ông lấy là bây chùm nồi ở nước khác là tháo vì sao chân cái bông là dịch lùa năm chưa ta ai cái sao ai thấy
Tại họ bằng chấn, bây giờ thể hiện bằng chấn, cứ nó là chỉ có ba mình là sẽ chấn cái ai bật cả ai thì đấy, tại bây mình từ lòng từ lễ đôi bị sao lễ chẳng tới nhà khác có tha ốp cho thứ cái lên gì bị sao lễ nâng cái lên gì cái lên sư hỏa sai thành phen dân chơi được gọi và sân dương ở chơi thế cứ bia và bạn đánh toàn kì chắc là cái chi mà tại bọn nhóm cha tôi là năng bị sao lễ xâm rạp này này thì trong mình đâu nó chọc tại bên ấy ở côn ở bàn tam đán chụp nha các rồi đi rồi.